Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarapan lur, karo sego jagung, sambel teri, iwak laut, kene tahu piring. Makan kita berdoa dulu. Nggak ketinggalan kerupuk si putih. Oh monggo sarapan. Sambel teri. Request si sang ayah. Ini Tegal. Ini Tegal. Tumben ini. Cara apa? Sambelku. Mak kita enggak. Enak. Itu ikan yang kemarin merah tuh.
Bismillahirrahmanirrahim.